Ahi han mutuk uma ida iha Quelicai, munisípiu Baucau. Iha tersa-feira kalan, mais ou menus tuku 12, ahi han uma ida iha aldeia Laumana, suku Letemumu, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau. Komandante Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Baucau, Inspetur Polísia Aleixo Ximenes haktuir katak inséndiu ne'e akontese tanba sirkuitu eletrisidade. Inséndiu ne'e akontese liuhusi sirkuitu listrik. Ne'e maka hamosu inséndiu ne'e i la salva sasán hotu-hotu ne'ebé iha uma laran. Sasán hotu-hotu iha uma laran ne'e la salva. Ahi han mutuk hotu. Sasán uma nian, hanesan bikan, kanuru, tais, hahán balun, meza, kadeira, seluk tan ne'ebé presiza iha uma laran ahi han. Hahán no la'ós hahán, hahán mak foos, mina, Supermi, biskuit, la'ós hahán, bikan, kanuru, tasu, biti, lona ne'ebé dada fila fali atu temporáriu hela ba, no balde, basia, ida-ne'e maka ami apoiu liu para ba vítima dezastre i ninia prosesu sei la'o para bele fó rekuperasaun. Komandante Aleixo hatutan, hahú husi fulan Maiu to'o fulan Juñu tinan ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl fó ona apoiu emerjénsia ba vítima uma-kain sia iha postu Baguia no postu Quelicai. Fulan Maiu ami fó apoiu emerjénsia ba vítima dezastre husi Baguia uma-kain neen. Baguia, ba postu Baguia, uma-kain neen, iha haat iha Samalari, rua iha Arawa leten. Depois, mai fulan Juñu ami iha uma-kain ida tan inséndiu iha Baguia, i ida mak akontese iha Quelicai, inséndiu hodi kalan ne'e. Ne'ebé hamutuk apoiu emerjénsia ba vítima dezastre hamutuk sia. Tipu dezastre, saida? Tipu dezastre iha Baguia, uma-kain neen ne'e anin boot hotu. Anin sobu. Ya, anin boot hotu, i Quelicai, uma-kain ida, ne'e mak inséndiu. Autoridade Protesaun Sivíl apela ba komunidade sira labele harii uma iha fatin sira ne'ebé sai ba dezastre naturais. Feliciano Venâncio Belo, GMN.